Геннадий Юшков. «Мама». Кывзысьтӧг жӧ кӧть ме олі, ӧтчыд мамӧ кинас воліс, кучкис меным сійӧ зырйӧн. Тайӧ вӧлі война дырйи. Силос гу ми кодйим сэки, гуджӧнсӧ ми кодйим регыд, сэсся купайтчыны мунім, миян уджалӧмыд вуні. Дурим рытӧдз, ваыс пуис, сэтчӧ мамӧ ӧд и суис, скӧрла гӧрдӧдӧма вирӧн, сійӧ вӧлі бригадирӧн. Йӧзыд некытчӧ оз тырмы, но а уджыс юр выв тырным. И ме шеді мамӧ киӧ, ме жӧ аслас сылӧн пиыс. Виа, шуӧ, талун лючки, да кыдз зырнас мышкӧ кучкис. Уси ме да лёкысь бӧрддзи, кӧть эз дорышнас, а мӧрччис. Мӧдысь кучкӧм вичча тадзи, видзӧда да бӧрдӧ ачыс. Ачыс мамӧ синва сорӧн, орччӧн бӧрдӧ меысь гора. Коли сэсянь уна тулыс, лёк кыв мамлы эг на шулы, мед ме сӧвми сылӧн пиыс. Асьсӧ уджӧдлывлі сійӧ, ковтасьыс мем вурліс дӧрӧм, кыдз нӧ лёкавны та бӧрын, а мый кучкис коркӧ зырйӧн, сійӧ вӧлі война дырйи.